هو الحي القيوم وأتوب إليه. بنية القبول وتمام كل سؤل ومأمول إلى حضرة سيدنا وحبيبنا وشفيعنا الرسول صلى الله عليه وآله وسلم. ثم إلى أرواح جميع أهل البيت الكرام والصحابة والقرابة والتابعين وتابع التابعين إلى يوم الدين. خصوصا إلى روح سيدنا الحسن البصري وسيدنا جنيد البغدادي وسيدي الشيخ عبد القادر الجيلاني وسيدنا الإمام أبي حامد محمد بن محمد الغزالي وسيدي الشيخ عبد القادر الجيلاني، سيدي الشيخ محمد بن عبد الكريم السمان المدني وخليفته مولانا الشيخ محمد أرشد بن عبد الله البنجري وشيخنا مربي أرواحنا مرشدنا الشيخ محمد زين بن عبد الغني البنجري وأصولهم وفروعهم. ثم إلى أرواح جميع مشايخنا ومعلمينا وآبائنا وأمهاتنا وقراباتنا وجيراننا وذوي الحقوق علينا أجمعين. ثم إلى أرواح جميع إخواننا المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات، أن الله الكريم يتغشانا وتغشاهم بالرحمة والمغفرة. وعلى كل نية صالحة إلى حضرة النبي. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. فقال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين، آمين. وقال ابن مسعود رضي الله عنه: من أراد علم الأولين والآخرين فليثور القرآن. وأعظم علوم القرآن تحت أسماء الله عز وجل وصفاته، إذ لم يدرك أكثر الخلق منها إلا أمورا لائقة بأفهامهم، ولم يعثروا على أغوارها. وقال ابن مسعود رضي الله عنه, dan berkata Sayyiduna Abdullah ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu, من أراد, barang siapa menghendaki, علم الأولين, ilmu orang-orang yang terdahulu, والآخرين, dan ilmu orang-orang yang terkemudian, فليثور القرآن, maka hendaklah dia meneliti, dengan cermat, mempelajari dengan teliti, mempelajari secara mendalam. ثور يثور، بحث يبحث. Ilmu nang bahari-bahari, ilmu nang wayah ini, arti mulai pamulaan tu lah, mulai Nabi Adam sampai hari kiamat, itu dikumpulakan di dalam Al-Quran. Sabujurnya kaya itu tuh, jadi Quran, masya Allah, luar biasa. Cuma kada barataan urang kawa mamaham sadalam-dalamnya. Nah, jadi makanya Quran itu mulai luar, pahaman zahir, lalu ada pahaman batin, kemudian ada pahaman batinul batin. Nah, artinya dalamnya lagi. Model kaya nyiur tah. Nah, cuma kalau nyiur kan kada talalu banyak banar, pamulaannya ada ngarannya sabut. Kena di balik sabut ada tampurung. Di balik tampurung ada isi, isi nyiur. Di balik isi nyiur tu ada santan. Di balik santan ada minyak. Di balik minyak tatumpah habis. Ada ini kada, ini labih lagi, dalamnya ada lagi, dalamnya ada lagi, dalamnya ada lagi, mulai kaya kada ada habis-habisnya kaya itu. Han itu Quran. Han cuma kada barataan. Nah, ulama itu bertingkat-tingkat tadi, ada nang lapisan pertama aja, ada nang sampai kedua, ada nang sampai ketiga, dan seterusnya dan seterusnya. Tergantung, kalau secara hakikat ya tergantung pemberian Allah. Nah, tetapi kalau secara zahir syariat ya tergantung usaha ikhtiarnya jua mempelajari. Tergantung kemampuan hatinya untuk menerima dibukakan Allah. Lalu bagi kita nang memang kita ini luarnya aja kada tuntung, apalagi hendak masuk ke dalam. Nah, di sinilah kita baparak barang lawan ahlinya. Nah, itulah ayat nang dipakai gasan kita urang awam ini, "Fas'alu ahla dzikri in kuntum la ta'lamun." "Fas'alu ahla dzikri." Maka bertanyalah kalian kepada orang yang ahli Al-Quran. "In kuntum la ta'lamun," apabila kalian kada tamasuk orang nang alim. Jadi kita urang awam ngarannya kada urang alim. Batakun ai lawan nang alim, napa ujar urang alim percaya ha, umpati ha. Nang kaya itu. Kan asal bujur-bujur ahlu zikri tadi, ahli Al-Quran. Jadi kita umpat Imam Syafi'i, kita yakin Imam Syafi'i itu ahli Quran. Kita umpat Abil Hasan Al-Asy'ari, Abu Mansur Al-Maturidi, mereka itu ahli Quran. Nah, sekarang ini kita umpat Imam Ghazali, kita percaya Imam Ghazali termasuk ahlul zikri. Nah, kaya itulah kita maumpati ulama-ulama kita. Wa a'zamu, dan sebesar-besar ulumil Quran, sebesar-besar ilmu-ilmu nang ada di dalam Al-Quran, tahta asma'illahi azza wa jalla wa sifatihi. Sebesar-besar ilmu nang terkandung di dalam Al-Quran itu tersembunyi, tersimpan di bawah nama-nama Allah dan sifat-sifat Allah. Kan ini sudah jakaran apa ya istilahnya itulah, petunjuk lah sebujurnya dari Imam Ghazali tah, artinya petunjuk mereka hendak mencari di sini, nah kan menunjukakan tah. Amunnya di sidin basunyi aja, pokoknya ada di Quran tuh takumpul aja, kan itu masih bingung jua lagi kita tah di mana. Jadi itu ngarannya petunjuk lebih spesifik, lebih terarah. Kan walaupun belum dibukakan sidin, cuma artinya tenyaman kita cari di sini dulu nih, nang istimewanya di sini. Ya kemudian kayak nah, ini tanah luas tuh, di dalamnya ini banyak nih, di sini ada gumbili, ada napa apakah di dalam, cuma kan nang larang-larang sebelah sini, nah di sini bubuhan permata, intan, berlian. Itu kan sudah mempermudah kita daripada kita membongkar di sini, ya walau dapat jua. Nah, padahal nang ganal-ganal tuh andaknya di sini. Nang ganal-ganal, sebesar-besar ilmu-ilmu nang disembunyikan di dalam Al-Quran itu terletak di bawah asma'illahi azza wa jalla wa sifatih. Di bawah nama-nama Allah dan di bawah sifat-sifat Allah tuh saganal-ganal. Artinya jangan sampai kan kita nang ganal-ganal ini malah kada terperhatiakan. Malah kena nang kita cari nang halus, kada apa-apa, nang halus tuh bagus jua kaya itu, seluruh isi Al-Quran bagus. Nah, cuman kaya ini kan nya rahmat sebujurnya, ulama-ulama itu rahmat, jadi menunjukakan, ya tinggal kita lagi perhatiakannya. Nah, lalu kita untung jadinya, untung nang baisian guru kaya itu nah ditunjuki kan urang, jaka model kaya bacari tadi, nang ini manabuk, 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 tadapat napaan? Tadapat bungkah gumbili. Nang ini tabuk, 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 dapat bungkah kaladi. Nang ini tabuk, tabuk, dapat berlian. Nang ini tabuk, tabuk, dapat janar. Nang ini tabuk, tabuk, dapat amas. Kan lain jadinya tah. Nah, saikung tabuk, tabuk, dapat kuning jua. Janar lain, amas lain. Nyaman baguru kalau tu lah, kan kaya itu tuh. Ini Imam Ghazali ini menunjukakan pulang kadanya nang menyesatakan bang, sidin mauntungakan aja, adanya ulama ini mauntungakan lawan kita. Wa a'zamu ulumil Quran tahta asma'illahi azza wa jalla wa sifat. Idh lam yudrik, karena tiada mendapatkan, aktsarul khalqi kebanyakan manusia. Barataan membaca aja Quran tadi tuh, artinya barataan baca, memperhatiakan aja. Cuma kebanyakan manusia itu kada sampai, kada mendapatkan daripada nama-nama ini, dianggapnya biasa aja kayak nang lain dibaca. Ya sudah, Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Sampai ke situ aja dulu tah. Berapa nama Allah sudah talalui? Itu kita ada membaca nama Allah. Ada Ar-Rahman, ada Ar-Rahim. Bahkan tabulang bulik kita berapa kali Bismillah, Allah sudah ada tah. Alhamdulillah dua kali membaca Allah. Bismillahirrahmanirrahim, ada Ar-Rahman, ada Ar-Rahim. Alhamdulillahirabbil alamin, Ar-Rahmanirrahim, dua kali tuh Ar-Rahman, dua kali Ar-Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, ada Rabbun di situ, ngaran Allah jua. Maliki yaumiddin, ada Malik di situ, ngaran Allah jua. Kan cuma kita paling-paling tahu napa arti Rahman, pengasih, napa arti Rahim, penyayang, napa arti Rabb, Tuhan. Selesai aja sudah. Karena kita kada tahu bahwa di bawah situ sekalinya tersembunyi ilmu, seganal-ganal ilmu disimpan di dalam situ. Nah, dan kebanyakan manusia tiada mendapatkan, kebanyakan makhluk, minha, daripada nama-nama Allah dan sifat-sifatnya, illa, kecuali, umuran, beberapa perkara, laiqatan, yang sesuai, bi afhamihim, dengan pahaman mereka. Artinya sebatas pahaman mereka, oh, pengasih berarti Tuhan kada penyarikan, penyayang. Nah, kayak itu saja, itulah hingganya, kayak itu. Padahal jauh lebih dalam daripada itu. Walam ya'suru, dan tiada mendapatkan mereka, ala aghwariha, atas dasar. Nah, dasar itu jaka kaya sumur, itu hanya ada permukaannya, ada pertengahannya, ada sampai dasarnya sama sekali nang paling dalam di situ makrifat, pengenalan kepada Allah, puncak daripada segala ilmu. Secara ringkas, jadilah secara ringkas, nama-nama Allah itu dibagi di dalam beberapa kelompok. Lah, nama-nama Allah, seluruh nama-nama Allah itu bisa dibagi ke dalam beberapa kelompok. Kita ambil tiga aja dulu, nah, tiga kelompok besar, walaupun kena nang tiga ini kawa lagi dipecah-pecah pulang gitu. Ada ngarannya asma'u zat, nama daripada zat. Kemudian ada ngarannya asma'u sifat, nama daripada sifat. Kemudian ada pulang ngarannya asma'ul af'al, nama nang diambil daripada af'al. Itu secara garis besar aja dulu kayak itu. Jadi kalau ismu zat itu nang nyata, ismu zat itu adalah Allah. Jadi Allah itu adalah ismu zat. Habisnya sudah kada perlu dipacah-pacah lagi dari akar kata napa itu. Sudah Allah, Allah ya sudah itu. Kada usah dicari fi'ilnya, sifatnya dan sebagainya, itu adalah ismu zat ngarannya, kada usah ditasrif-tasrifakan. Adapun ismu sifat itu memang berasal dari sifat. As-Sami kan karena sifatnya mendengar, Al-Basir karena sifatnya melihat, Al-Hayyu karena sifatnya hidup, Al-Alim karena sifatnya mengetahui. Bahkan Ar-Rahman, Ar-Rahim itu sifat. Asmaus sifat. Adapun asmaul af'al itu lihat di dasarnya, kata dasarnya aja, karena memang dari fi'il. Pekerjaan Allah seperti Al-Khaliq, Allah yang menciptakan. Ar-Razik, Allah yang memberi rezeki. Al-Muhyi, Allah yang menghidupkan. Al-Mumit, Allah yang mematikan. Napa lagi banyak kayak Al-Mani, Al-Mu'ti, Al-Qabid, Al-Basit. Saling banyak kan itu ngarannya asmaul af'al. Nah, lalu misal kita ambil nang paling sederhana aja, nang paling randah, walaupun kada ada istilah randah, cuma dari segi tingkatan lah. Kan paling ada ismul zat, ada ismu sifat, ada ismul af'al. Itu amunnya kita bagi sebujurnya kayak itu, nang paling randah martabatnya itu ismul af'al. Kenapa maka kayak itu? Nah, karena af'al itu kan jaka istilah kita aja, bahanu-hanu aja takananya memberi rezeki, memberi rezeki kan kada terus menerus tah. Walaupun berikut di dalam sifatnya jua kayak itu tah. Adapun sifat kan itu udah salawasan sudah tuh, kada bawayah lagi, salawasan baisian sifat itu. Nah, dan nang misal tuh kita mendalami aja di sini, nah kita perhatiakan ketika kita tadapat sabuting, kita tadapat sabuting asma Allah tuh, lalu kita awasi di situ kitab kita. Ini kan napa tadi ya judulnya, napa garang kita nih? At-tafahum. Iyalah, al-khamis at-tafahum. Sekarang kita berusaha kita pahami itu nama-nama Allah nang diambil dari af'al. Kayak itu aja dulu. Toleh kita dimulai di af'al aja dulu. Hanya karena mau kayak ini kita bapandir ka sifat itu tinggi sebetulnya, apalagi bapandir zat. Kada berataan orang tak mayu otaknya, kada berataan orang kawa paham. Nah, jadi amunnya di af'al itu sudah lah, insya Allah jaka kaya ubat tuh, ubat gasan umum lah, barataan kawa aja dilajarakan. Dan makanya kalau sudah di kita belajar sifat 20 aja dah. Dan walaupun wahdaniyat artinya esa pada zatnya, pada sifatnya, pada fi'ilnya, maka patut bagi mukmin muktakid bahwa ia memandang fi'ilnya Allah. Kan ka fi'il aja tah. Pada tiap-tiap suatu kejadian jua adanya. Karena di fi'il itu paling aman sudah kan. Itu kan bisa aja masih ada nang tasalah lagi, nang mamaham salah, atau mamaham fi'il salah tuh ada aja lagi tuh. Seperti orang yang hilang syariat terus tasalah paham orangnya tah. Kada kayak itu aturannya. Makin nyaman di sifat, makin banyak lagi nang sesat. Kita ambil dua aja nih lah, nang sederhana. Padahal ya barataan kena kiasakan lah, cuma aku handak mengambil dua aja nih. Kena insya Allah gampang aja mengiasakan ke lain-lain tah. Kita ambil dua. Pertama misalnya aja Al-Khaliq. Kemudian yang kedua Ar-Raziq. Di manakah kita dapat dua macam itu tuh? Ada tuh Al-Khaliq, Ar-Raziq tuh ada di dalam Quran tuh, kena cari ya itu tuh. Nah, misal kita dapat kata-kata Al-Khaliq. Allah Ta'ala yang menciptakan. Al-Khaliqul Bari'ul Musawwirul Ghaffarul Qahar. Al-Khaliqul Bari'ul Musawwirul Lahul Asmaul Husna. Ya Allah. Nah, kita perhatiakan Al-Khaliq. Ternyata bukan sekadar Allah yang menciptakan, tetapi karena kita akan memahami sampai kepada pahaman la khaliqa illallah. Jangan sampai karena kita sebatas memaham Allah yang menciptakan. Amun kita sampai ke situ aja, itu masih kada menutup kemungkinan bahwa nang lain pun ada jua nang menciptakan. Cuma salah satu gawian Allah menciptakan. Tetapi amunnya diperdalam, kena memperdalamnya kayak itu Allah Al-Khaliq, Allah yang menciptakan. Sekarang kita cangangi ke mana? Kita cangangi ke langit. Siapa yo nang menciptakan? Ya siapa am lagi pada Allah. Allahul ladzi khalaqas samawati wal arda wa ma bainahuma. Berarti barataan sakalinya, kada nang sekadar Allah menciptakan aja, sakalinya barataan ciptaan Allah Al-Khaliq. Itu dulu tak? Nah, lalu sampai kita kepada satu kesimpulan. Kenapa kita kesimpulannya? Bahwasanya la khaliqa illallah. Ini panjang jadinya nih, kayak ini ulahan Allah. Dari makhluk itu kelihatan kebesaran nang maulah. Nah, karena kita perhatiakan alam semesta kelihatan ajaib, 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 kayak itu tah. An karena itu ka fi'il kena gugurnya jadinya tah. Jadi dari asma itu jatuhnya ka fi'il, dari asma jatuhnya ka sifat, dari asma jatuhnya ka zat sama sekali. An cuman di sini aja sudah tuh. Jadi dari asma tadi ka af'al dahulu. Jadi kan ingat lah bahwa setiap kita melihat sesuatu, ingat ini af'alnya, perbuatan Allah Ta'ala. Nah, lalu misal kita ambil tadi, jadi barataan Allah nang menciptakan. Sekarang kita berpindah kepada nang kedua tadi, Ar-Raziq. Sabarataan inya nang memberi rezeki. Kayak itu pulang, sabarataan inya nang memberi rezeki. Jadi jaka bahasa kita, nang maulah inya, nang memberi rezeki inya. Nah, itu dalam jadinya tuh. Jadi sebagai contoh, kita saban hari aja nih, kita saban hari makan, kita minum, kita macam-macam, kita berpakaian. Nah, ini siapa nih nang ampun memberi rezeki ini? Allah Ta'ala aja. Jadi itu membawa kepada banyak kena jadinya. Masa amunnya sudah diberinya kayak ini maksiat, kan panjang jadinya kena kisahnya. Memperhatikan nikmat, mengingatakan ini, itu buahnya kena syukur di situ. Nah, di situ ridha dan seterusnya. Di situ tawakal, macam-macam jadinya nah. Ini nah nang wayah ini nah. Tadi asa kada handak bapandir corona lagi aku tadi. Tadi di kamar handak kaluar, corona pulang aja, amunnya kada jar kok. Sudah malam tadi asa tuhuk sudah corona. Cuman dari sisi lain aja pulang malah. Cuma ada pang sangkut pautnya lawan corona jua. Nya kaganangan apa ini tadi nah? Ini kaya ini nah. Ini kan musim sakit sudah nih, mulai musim sakit. Mau kada mau kita nih. Ini usaha terbatas kalo nah lah kaya ini, kada tapi banyak sudah nih nang kasulitan ya, tukang-tukang ojek, kada tapi ada lagi nang dibawa aja ya kalo lah, warung-warung ya sunyi banar aja. Jadi bisa aja nih makin sulit perekonomian kita. Ini kita harus menyadari lah bahwa segala sesuatu itu ada wayahnya di atas, ada wayahnya di bawah. Itu dunia itu kada mau rata. Jadi kita harus siap, makanya ada sabar, ada syukur. Ini takana banyak sabarnya, kena babnya nang dibicarakan. Nah, jadi penting jua nih supaya dasar tadi tauhid itu penting gitu nah. Nang mu'ti siapa ketika kita banyak rajaki? Allah. Ketika sekarang nang manahan pang, la mani'a illallah, la mu'ti illallah, la mani'a illallah, itu harus barikit tarus di dalam hati kita. Jangan sampai kena kita menyalahakan corona, bahkan kena menyalahakan pemerintah. Napa apakah nang mencari anu tah? Kita harus biasakan tauhid itu jangan dipisah di hati kita. Karena kadada nang ampun perbuatan kecuali Allah. Kaya itu aja tuh, napa apakah kena kejadiannya tah. Jadi sekarang ini napa garang? Jadi jangan dipandang macam-macam berita, macamnya dari mana asal usulnya, napa marganya, siapa nang salah dan sebagainya, kada usah lagi dahulu tah. Kalau kita secara pandangan ilmu tauhid, ini dari Allah, ujian daripada Allah kepada kita. Nah, jadi itu pertama pandangan tauhid dahulu. Ini panjang nih jadinya nih pembicaraan. Nah, bisa kada jadi tasambung nih, mun sudah aku mulai memandir nang kaya ini pulang. Tauhid dahulu bujurakan bah, yaitu napa? La khaliqa illallah, la mu'ti illallah, la mani illallah, la basit illallah, la qabid illallah, la razik illallah. Nah, ketika sudah mantap ini, nah, maka kita ini pondasi dulu nih. Maka berikutnya tuh nyaman jadinya karena kita melangkah seterusnya tuh dasarnya sudah tauhid. Bila dasarnya tauhid, balaluan bujur aja di atasnya karena syariat aja lagi tah. Nah, jadi napa pulang tugas kita? Ya, amun sudah Allah nang mauji kaya ini, napa am lagi pada melaksanakan suruhannya jua kita disuruh sabar. Ya kalo lah. Nah, jadi nang pertama sabar, jangan kalau kesah dahulu ujian, ada wayahnya nyaman, misal takana sakit kaya itu tah. Nah, sabar. Kemudian kita yakin ya pulang, tetapi di samping sabar, jadi nomor satu tauhid. Nah, tauhid pandangan, lalu imbah itu timbulakan akhlak. Jadi tauhid akan berbuah akhlak. Ilmu kalau bahasa tasawuf itu akan menghasilkan hal. Ilmunya tadi tahu bahwa ini perbuatan Allah, lalu Allah menyuruh sedang diuji kita. Kena ada insya Allah wayahnya ada nyaman pulang, ada di atas dibukakan pulang. Sekarang lagi al-qabid lah, belum lagi al-basit. Sekarang al-mani misalnya, belum al-mu'ti. Kan pertama sabar dahulu. Sabar. Jadi kita dapat pahala sabar aja sudah luar biasa. Untung kita nih, sekadar ekonomi banar aja, coba urang nang takana virus. Bah, ada wayahnya nang sedih kita melihat tuh di videonya aja, kayak anaknya nang kana, nang terpaksa diisolasi dari kaca, dari jauh abahnya kaya itu mandadah, anaknya handak merauh uma. Nang kada panangisan tuh ya, handak menangis melihat anak umur 2 tahun, 3 tahun, di kaca aja abahnya manjinguk, lalu inya besurung tangan, kaya apa yuk? Aku napa haja ku gawi, cucu besurung tangan balaluan bamandak aja tah, dirauh aja balaluan, ayang kai janya, ma, hanyar ni tapaksa bulik. Kan kita untung masih sakadar ekonomi, awak sehat aja lagi, bamakan gancang aja lagi, cuma nasinya banar ai nang kada mayu bahanu. Sabar tadi ya kalo lah. Ridho masuk aja jua di situ tuh. Anda nang penting banar napa nah? Tauhid itu di antara buah nang utama yaitu tawakal. Jadi salah satu buah daripada tauhid nang paling penting adalah tawakal. Wa 'alallahi fatawakkalu in kuntum mu'minin. Sifat utama urang baiman itu adalah tawakal. Seakan-akan iman lawan tawakal itu kada pernah dipisah. Arti tawakal apa? Kita percaya, yakin Allah akan tetap memberi rezeki kepada kita selama kita masih hidup. Rajaki Allah nang mambari, dan Allah kada ada nang kawa mahalangi corona. Kanapa kah kada ada nang kawa mahalangi Allah memberi rezeki? Sudah dijamin, wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha. Jadi urang baiman tu kada perlu panik. Tanang-tanang aja hati kita tuh, nang kada, "Kaya apa ini usaha kada kawa anu." Tanang-tanang dulu, tanang dulu. Ingat, tanang itu sudah setengah daripada kesuksesan. Panik itu sudah setengah daripada kegagalan. Amun nang sudah panik dulu itu kada kawa bapikir lagi, utak balaluan kena macam-macam aja nang aturnya, kada usah bakalahi, badua laki bini jadi bakalahi. Baduit tatap kada, baujung basarakan. Sama-sama kilip-kilip kahabisannya, guring tapisah. Bisa sama-sama kana corona badudua. Jadi yakin-yakin aja dahulu tah. Jadi itu sabar tadi, napa tadi, ai tawakal dahulu tuh secara agama dahulu tah. Bahkan kena usaha. Nah, tapi penting kalau berusaha aja. Nah, usaha itu ada dua. Lah dahulu telah sabuting pina macet, nang sabuting kada pernah macet. Nah, jadi walaupun ini duanya harus terus berjalan. Napa garang maksudnya usaha dua ta? Ada usaha zahir, ada usaha batin. Nang bisa macet tuh usaha zahirnya nang boleh jadi macet kaya itu tah. Pelanggan kada tapi ada lagi karena orang wahini berada di rumah. Jadi kita bawarung kada tapi payu lagi, paksa PHK misalnya dan macam-macam kaya itu tah. Itu ya, oke lah. Secara zahir baru, cuma ingatakan jangan sampai usaha batin terhenti. Napa garang usaha batin? Takwa, ibadah, doa. Nah, dalilnya luar banyak, saling banyak kan ada. Barang siapa membaca suratul Waqiah, ya kalau lah, istighfar pintu rajaki, salawat pintu rajaki, wa may yattaqillah yaj'al lahu makhraja, itu harus dikarasi. Bahkan ulama, bedanya ulama lawan orang awam tuh, ulama tuh lebih kancang usaha batin daripada usaha zahir. Makanya ulama tuh banyak nang kada tapi uyuh gawiannya, duitnya nyaman pada orang. Kenapa? Nah, karena inya lebih kancang. Jadi bukan kada berusaha ulama tuh, tapi inya lebih banyak usaha batinnya, takwanya nang lebih disempurnaakannya, matanya lebih dijaganya, muntungnya lebih dijaganya, hatinya lebih dijaganya, walaupun inya usahanya kadang-kadang santai-santai aja. Jadi ini peringatan aja secara umum tuh, walau usaha kita macet, tetapi usaha batin tetap pertahankan dulu. Nah, itu dahulu tah. Nah, kaya apa pang pulang usaha zahirnya pang? Nah, usaha zahir di sinilah ngarannya diperlukan kreativitas. Nah, sebelum kita masuk kreativitas dulu, ada sabuting dulu. Jadi kadang-kadang ini sapalih aja pang, ini kada barataan lah. Jadi sebelum, jadi kreativitas tadi ada sasalahnya, tapi ini kada gasan sabarataan orang. Ada sebahagian orang nang di waktu rame semalam itu nukar emas, ada sebahagian nang nukar tanah, ada nang sebahagian menabung, ya kalau lah di bank, macam-macam tah. Jadi mun ditakuni kanapa maka ikam disimpannya kaya itu, ai anu basiap-siap kalu-kalu kaina parlu. Ini ngarannya investasi, Pak ai. Bahasa Inggris tuh investasi. Nah, sekaranglah saatnya, tadi masanya kita jual emas, jual tanah, ambil tabungan, tadi. Ya kalau biasa kayak ini, kalau persiapan kalau pina takana macet ya aku ada, sekarang sudahlah. Jadi itu nang pertama adalah tuh. Jadi kada usah terlalu bingung, amun emas banyak aja diisian batatangah kilo. Tanang aja lah, insya Allah sebelum habis duit emas pian, ini nang baamas artinya nih, maaf, nang kada nih kaina pulang bab kedua tah. Emas nang 2 kilo baisian, tanah nang 5 hektar misalnya aja tuh sudah, belum lagi investasi nang lain, baisian rumah di Perumnas berapakah sudah tuh, investasi aja barataan tuh. Ya sudah dijuali lah itu tadi tuh, insya Allah 2 tahun corona pian tahan kada. Jadi kada usah terlalu panik lah, ini bagi nang ada berinvestasi tadi tah ya kalau orang. Jadi investasi itu sadang masanya kayak inilah kan, samalam bacaannya kayak itu, nah rumah dia kalau-kalau kaina parlu, kalau-kalau, nah iya sampai sudah kalau-kalau tadi. Ini masih sayang aja lagi. Ini memang karena pemerintah boleh jadi inilah bilanya sudah terlalu parah. Ini ulun dangar-dangar tah, itu seluruh anggaran itu diarahakan kena pertama gasan pengobatan, nang kedua gasan membantu orang-orang nang kada mampu. Jadi insya Allah tuh ada tuh, cuma sangat-sangat terbatas bantuannya tuh. Jakarta itu 87 triliun lah duit pemerintah saban tahun lah. 87 koma sekian triliun per tahun, itu ngarannya APBD kalau bahasa anunya tuh, anggaran gasan belanja daerahnya tuh 87 triliun. Adapun kita, Hulu Sungai Selatan, 1,3 triliun. Jauh banar. Nah, itu gitu. Urang 87 triliun, saurang 1,3 hingganya. Itu nang 87 tuh kena dibagi per urang nang pakir miskinnya itu 600 ribu sabulan. Jadi amun kita nang 1,3 pang kira-kira berapa ribu ya dapat ya. Jangan terlalu berharap lah. Walaupun memang tugas mereka, artinya pemerintah kada kawa disalahakan jua tadi, inya keterbatasan dana, ngarannya kita haja kada banyak berduit jua, kada kaya urang nang sugih pang. Nang kaya itu, jadi maklum lah. Jadi pang napa tadi? Ya salah satunya nang pertama tadi kita diperluakan napa ngarannya jar ulun tadi, kreativitas. Napa arti kreativitas? Ya bapikir-pikir ai. Amunnya kadada, misal kita gawian maujek misalnya haja, tuhuk satangah harianan kadada nang anunya, ampih ai pikiran nang lain, napa am pulang nang kawa, barang batanam lombok kah, ya kalo lah, atau umpat maambil upah napa kaytu di sini. Harus jangan mahadang, jangan kakari manyalahakan pemerintah haja atau menyalahkan siapa. Ayolah, mudah-mudahan ada tuh, itu salah satu alternatif, harus pintar-pintar berkreasi. Dan macam-macam ai, kada tahu nih, kada tapi paham jua ulun tu lah. Cuma ada contoh wahini bisnis online ya misalnya kaya itu aja tah. Ya nang bisa ba-Facebook, bisa baisian anu, barang ai. Nah, siap pesan antar barang napa dari anu ka anu misalnya diiklanakan misalnya aja. Nah, ya ulun kada usah talalu rinci lah, antum a'lamu bi umuri dunyakum kalo itu. Cuma ulun secara garis besar aja tinggal ngarannya kreativitas. Bapikir napa am nang kawa. Insya Allah dibukaakan Allah Ta'ala aja tah. Karena secara zahir tadi, secara hakikat bahwa rejeki sudah dijamin Allah kata. Tetapi kalau secara zahir harus ada usahanya. Nah, lalu kita berkreatif lah, napa kira-kira nang kawa. Bahkan asa kada kawa-kawa saurang, ada melihat kawan nang pina sukses, coba pang bapadah, kawa lah aku umpat misalnya, napa apa kata dia, pokoknya kreatif. Insya Allah kena dibukaakan Allah. Idza sadaqal azmu wadahas sabil. Kalau kita memang kancang, kena tabuka jalan. Kan gitu. Nah, kemudian memang di antara nang disuruh di dalam agama kita itu adalah saling peduli. Nah, kaya itu pulang. Jadi kita maklum jua, kena ada memang nang tuhuk sudah inya bapikir, sudah macam-macam dasar buntu kada kawa jua. Nah, di sinilah kita saling tolong menolong. Nah, jadi nang artinya nang mampu tolongi saudara-saudari kita nang kada mampu. Di saat mereka, di saat nang kakaya inilah mereka sangat-sangat memerlukan bantuan orang lain. Nah, karena pemerintah sendiri kada kawa sepenuhnya membantu. Boleh jadi misalnya satu keluarga nang kada mampu, nang dasar misalnya nya harus jelas kada kawa berataan dibantu pulang, orang nang masih ada harapan bausaha kada kawa dibantu pemerintah. Nah, tetapi nang kada kawa lagi misalnya tadi orang nang PHK dasar kada kawa napa-apa lagi nya, nah, dan kada ada alternatif napa dibantu, cuma bantuannya tadi amunnya kawa 200 ribu sabulan itu banyak tuh sudah. Nah, bilang kada kawa mancucukupakan jua, kita kaya apa handak mancukupakan misal 200 ribu sabulan. Nah, di sinilah kena diperlukan saling bantu membantu, saling peduli kita sesama. Dan kemudian nang terakhir tadi adalah kita terus berdoa mudahan cepat berlalu, ya kalo lah, dan berniat. Napa berniatnya nah? Berniat kita nih handak lebih baik di masa nang akan datang. Ya kalo lah, artinya kita nih merasa nang macam-macamnya kesalahan-kesalahan kita kaya itu. Nah, di bidang apa-apakah tasalah, mudah-mudahan ini jadi peringatan. Nang kita pamulir beribadat, mudahan makin rajin beribadat. Nah, nang kita katuju maksiat, mudahan kena jangan maksiat lagi. Nah, nang kita waktu dahulu sawaktu banyak baduit, nah, pina boros, kada bisa baapik, nah sekarang merasa parlu sabajarnya kita baisian duit, ya kalo lah. Nah, aku mungkin akan lebih banyak bersedekah, lebih banyak penghematan lagi, ya kalo lah, kada handak mubazir. Nah, inya nang patuh konsumtif ngarannya atau patuh nyaman-nyaman. Nah, sudah nang kaya ini, nah, duitnya ngalih mencari, handak penyaman-nyaman, nang sederhana kada tapi kawa talasok, ngalih banar jadinya tak. Nah, jadi berniat untuk berubahlah kita kepada keadaan. Jadi boleh jadi hikmah nang besar ini akan membawa kepada kebaikan kita, perubahan kita, kan kaya itu. Nah, mudah-mudahan ini petunjuk-petunjuk secara ringkas kira-kira adalah mudah-mudahan kaya apa kiat umat Islam di dalam menghadapi musibah nang kaya ini supaya kita tetap napa yo, tetap lancar kehidupan kita, ya kalo lah. Nah, bahkan kita kawa dengan selamat melewati ujian ini sampai kena tuntung, lalu kita terjadi perubahan, rajin beribadat. Nang asalnya tadi kada pang ka masjid, sekarang dilarang sama sekali, mudahan kena munnya sudah ada nah saban waktu makin rajin ke masjid. Nah, kaya itu harapannya tuh. Kembali ke laptop. Wa a'zamu ulumil Qur'ani tahta asma'illahi azza wa jalla wa sifatih. Nah, itu kita ambil tadi kisah nang nama-nama Allah nang di bawahnya adalah fi'il, kaya itu aja tuh. Nah, ka sifat kaya itu jua tadi tuh, sama aja pulang. Idh lam yudrik aktsaru khalqi minha illa umuran laiqatan bi afhamihim wa lam ya'suru, tiada mendapatkan, ala aghwariha, atas dasarnya, artinya dasar nang paling dalam. Wa amma af'aluhu. Nah, ini kalau ini nang secara khusus tadi tuh. Jadi kalau nang tadi asmaul af'al ngarannya ada sekarang, kalau af'al itu masuk ke dalam maf'ul. Jadi itu bedanya apa garang af'al lawan asmaul af'al. Kalau asmaul af'al itu fa'il. Adapun af'al di sini maksudnya maf'ul. Arti maf'ul itu apa? Nang diperbuat oleh Allah, ciptaannya. Nah, lebih dari itu ciptaannya. Jadi nang kita lihati pohon kayunya, ini ulahan Allah. Kita lihati langitnya, ini ulahan Allah. Kita lihati binatang-binatangnya, ini ulahan Allah. Nah, kaya itu tuh ada si nang maulah, ya tadi Al-Khaliq. Nang memberi rezeki, ya Ar-Razik. Sekarang nang diberi rezeki, nang diulah, nang dihidupakan, nang dimatiakan, nang digerakakan, nang didiamakan. Ini ngarannya memandang af'al. Jadi berkaitan dengan asmaul af'al tadi tuh. Nah, kita perhatiakan. Wa amma af'aluhu ta'ala, dan adapun perbuatan-perbuatan Allah, fakadzikrihi. Nah, ini amunnya kita kembali kepada Quran kan, asal judul kita ini mempelajari isi Al-Quran, tadabbur, tafahum, memahami makna Al-Quran. Fakadzikrihi khalqas samawati wal ardi wa ghairiha. Seperti menyebutkan Allah penciptaan langit dan bumi dan lain-lain. Ya, contoh nang paling banyak kita baca itu sewaktu kita belajar sifat 20, mulai di wujud tuh. Wujud artinya ada, maka mustahil tiada. Dalilnya firman Allah Ta'ala, "Allahul ladzi khalaqas samawati wal arda wa ma bainahuma." Nah, itu tuh, Allah yang menciptakan tujuh lapis langit dan bumi dan barang yang di antara keduanya. Jar kaya itu. An, cuma jangan tamandak sampai di sini aja, tahu langit bumi ulahan Allah. Coba perhatiakan. Coba perhatiakan. Nah, di sini memang tangalih nih nang ini nih. Cuma maksudnya kaya itu, semakin hebat ulahannya, itu semakin menunjukkan kehebatan nang tukang ulah. Kaya itu jadinya tuh. Jadi kita memperhatiakan alat-alat nang canggih, kita perhatiakan HP, nang canggih banar HP, kita lihati TV, kita lihati mesin sepeda motor, rasa hebat banar sudah, aku kada bisa baulah nang kaya ini, kaya apa baulah kaya ini. Secanggih-canggihnya nang canggih, lebih canggih lagi nang tukang ulah nang canggih. Uma pintarnya Jepang, ini misal Jepang, oh pintarnya Korea. Nang paling hebat tuh nang baulah Korea tuh, nang baulah Jepang tuh, itu Allah Ta'ala. Ini pintar kaya apa kah utaknya urang Jepang? Kira-kira bilang bebencar-bencar ja kan, bilang bepacah-pacah, bilang berantakan utaknya kan. Nah, ini ada kisah lucu banar aja pang. Ada urang meneliti nih utak urang Amerika, urang Jepang, lawan urang Indonesia kaya itu tuh. Pambaiknya utak Indonesia. Rapi, licin, kaya itu, kada ada rusak napa apa. Sakalinya diteliti napa marganya, kada tapi tapakai. Ada nang anu tadi bilang bebencar-bencar, inya bepikir bubuhannya, ada seorang makan guring, makan guring, jadi sampurna utak. Itu bagayaan banar aja pang tah. Jangan tasinggung pian. Kaya apa ya maulah langit, maulah bumi, maulah bulan, bintang, matahari, maulah pohon. Kita tuh baulah samut aja tuh sakit kapala kita miring, kaya apa baulah samut. Kaya apa maulah hidungnya, kaya apa maulah luang hidungnya, kaya apa maulah bulu hidungnya. Kaya apa maulah luang buritnya, karucutnya. Kira-kira aja pang lah, mana kaya kita aja pang. Itu. Kita kan sekadar melihat kan aja cangang-cangang aja itu, kada bisa berpikir gitu maksudnya. Jadi coba diperhatiakan. Bilanya Allah menyuruh, apalagi dasar disuruh Allah, coba perhatiakan, coba perhatiakan, lalu perhatiakan. Tahu kita kebesaran Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, bilanya tahu kebesaran Allah Ta'ala, lain tuh karena ketika kita berhadapan lawan Allah, lain tuh tanggapan kita lawan Allah. Lebih peduli, lebih takutan, lebih hormat. Urang besar nang sedang menghadapi kita, urang besar nang sedang mengawasi kita. Lain lawan nang kada hiran-hiran, handak guring-guring, handak sambayang-sambayang, handak kada-kada. Kakarinang dipikirakan. Menyamani, menurutakan nafsu banar aja. Lain tuh urang nang kenal lawan Allah, itu akan semakin takwa kepada Allah. Ana a'rafukum bi rabbi wa akhsyakum minhu. Aku adalah orang nang paling kenal, ujar Nabi, lawan Tuhanku, maka aku adalah orang nang paling takut kepadanya, paling takwa kepadanya. Dan cuma dengan memperhatikan ulahannya, itu akan menguatkan iman kita luar biasa, karena itu menambah-nambah makrifat kita akan kebesaran kekuasaan Allah. Fakadzikrihi khalqas samawati wal ardi wa ghairiha, falyafham, maka hendaklah memahami, at-tali minha, orang yang membaca daripada ayat-ayat tentang af'al Allah tadi, sifatillahi azza wa jalla wa jalalahu, yaitu memahami sifat-sifat Allah di balik penciptaan. Jadi di situ ada tersembunyi sifat kudrat, di situ ada sifat iradat, di situ ada sifat ilmu, di situ ada sifat hayat. Di balik satu saikung samut tadi, di situ kita melihat sifat kudrat, di situ kita melihat sifat iradat, di situ kita melihat sifat ilmu. Di situ Al-Khaliq, di situ Al-Bari, di situ Al-Musawwir, dan lain-lain, namanya sudah paham tak? Idzil fi'lu, karena perbuatan, yadullu alal fa'il, itu menunjukkan atas yang memperbuat. Nah, jadi dari kehebatan ulahan menunjukkan kehebatan nang tukang ulah. Jangan sampai kita sekadar terkagum-kagum dengan ulahannya, kada ingat nang tukang ulah, salah. Apalagi kita kada terkagum-kagum. Artinya rasa biasa-biasa aja, ternyata melihat ulahan Allah ini cangang ke mana-mana, tapi kada pernah ada berkesan. Bukan karena kada ada kesan, saurang nih nang kada paham. Jaka diperhatiakan sedikit. Maka kita ini berada di sekeliling kita adalah nang kada ciptaan Allah, bahkan wa fi anfusikum afala tubsirun. Kita ini sabilah bulu katiak aja tuh pacul, manajak aja tuh kada bisa lagi. Apalagi memikirakan kaya apa Allah Ta'ala, amunnya ku cabut lawan akar-akarnya, udah nah, au aja babunyi bila dicabut lah. Ya tuh nya beberapa hari tumbuh pulang tanpa ada bibit, tanpa ada pawang. Adalah tadangar Allah Ta'ala bacacarian di Facebook, siapa ada bajual aja bibit bulu katiak, aku kehabisan stok. Cabut ya Allah Ta'ala situ, habisakan. Sadua hari kutumbuhakan pulang tanpa perlu. Subhanallah, kekuasaan Allah kaya itu. Amun kita amun dicabut sampai ke akar-akarnya, kada mencari di Bukalapak pulang. Ini musim corona ini kan kawa carian ke pasar, cari di Bukalapak. Nah, itu kekuasaan Allah tuh di bulu katiak aja tuh sudah nampak kekuasaan Allah. Wa fi anfusikum afala tubsirun. Idzil fi'lu yadullu alal fa'il. Apalagi mun handak kita dalami pulang, asalnya tuh darah, daging, termasuk bulu tadi tuh, tulang, kuku, rambut, dari bahan nang sama, yaitu makanan nang kita makan. Makin yang kita makin kada kawa mikir ini kaya apa caranya merubah nang kumakan tadi nasi lawan hintalu dadar. Itu pang saban hari. Kabisa tuh hintalu dadar aja bini ini tuh, kada menyisal nih bisa bini nang kabisanya hintalu dadar aja. Jadi aku nih ini jadi cuma tatap Allah Ta'ala kuasa baulah dari hintalu dadar lawan nasi jadi darah, jadi daging, termasuk tadi jadi bulu katiak. Kayak apa ya caranya? Bingung kita. Berarti hebat banar. Profesor aja tuh kada bisa mikir. Takunnya profesor. Misalnya pian maulah kayak apa tuh nasi lawan hintalu dadar dirubah jadi bulu katiak. Disanggup, kada ada nang kawa mikirakan. Itu kekuasaan Allah Ta'ala aja satu-satunya. Jadi tadi subhanallah, masya Allah, la haula wala quwata illa billah. Anu kaya itu tuh itu idzil fi'lu yadullu alal fa'il. Fatadullu azamatuhu, azamatul fi'li ala azamatihi ala azamatil fa'il. Nah, kaya itu tuh membulikakan domirnya tuh. Azamatul fi'li tadullu ala azamatil fa'il. Kebesaran perbuatannya, arti kebesaran tuh kehebatannya, keajaibannya, kaya itu tuh kada ada nang bisa baulah. Jepang tadi nang dianggap pintar banar tadi tuh, suruh manajak bulu nang tacabut, kada usah maulah bulu, manajak aja nya kada bisa. Yakin? Cabut lah bulu katiaknya, suruh tajak pulang. Fayanbaghi, maka seyogyanya, ayyashhada fil fi'li al fa'ila, maka seyogyanya hendaklah dia menyaksikan di dalam perbuatan itu akan yang memperbuat. Menyaksikannya maksudnya lawan mata hati, kadanya lawan mata kapala. Jadi mata kapala kita melihat makhluk, hati kita ingat lawan kebesaran Khalik. Itu hasil daripada rajin baca Quran tadi buahnya gitu, karena rajin dipikirakan, dipahami. Makanya ini kisah nang tadahulu kan minggu lalu, kadang-kadang satu ayat diulang-ulang itu bisa berminggu-minggu, dibulik-buliki sampai barikit di dalam hati. Itu nah, Allahul ladzi khalaqas samawati wal arda wa ma bainahuma. Allahul ladzi khalaqas samawati wal arda wa ma bainahuma. Terus diulang-ulang, diulang-ulang, diulang-ulang sampai barikit di dalam hati kita, sehingga hasilnya tadi apa aja yang kita lihat kita ingat lawan Allah karena berataan ulahan Allah. Nah, jakanya kawa tadi kaya itu tuh sudah luar biasa tak. Guru bahari mengisahkan tuh kisah Habib Hasyim, kalau lah Basirih. Kan kaya itu kisahnya tuh, mengaji sidin lawan Mufti Jamaluddin di Banjar tuh, di Kuin. Habib nah datang ke tuan guru. Guru, ulun handak belajar. Dilajari sidin wujud. Cuma jar sidin kena kan belinya sudah, napa aja nang ikam lihat ingat lawan Allah, napa aja nang dilihat ingat lawan Allah, kena datanginya pulang, kena kulajari kidam pulang dengan amaliyahnya. Beberapa waktu kada ada datang-datang lagi, tahu-tahu meninggal sudah Habib ini. Jadi kisahnya belajar sifat 20 sampai di wujud aja. Tapi diamalakan sidin sampai wahini itu bakaramat didatangi orang. Jakanya kada ditutup wahini, nang kada boleh ziarah, masih banyak orang nang ziarah ke situ. Kan itu ada namanya bukan sidin itulah sahibul wilayah untuk daerah Kota Madya Banjarmasin. Habib Hasyim, Hasyim jua kan ngaran sidin, Bahasyim nah ya kalau lah. Bahasyim kaya itu tahu kadang itu ngaran sidin. Nang biasa diziarahi di Basirih. Apalagi aturan nang kaya kita nih nang tuntung sampai mutakalimun nih bilang bah. Nah, cumanya bahanu kada taamalakan ya kalau lah itu aja lagi itu. Jadi paling kada kita ilmunya kan tahu sudah nah. Di dalam fa'il memandang, di dalam fi'il memandang fa'il. Nah, di situ banyak banar di Quran tuh dikisahakan nang kaya itu tah. Afala yanzuruna ilal ibili kaifa khuliqat. Nah, kaya itu tuh, itu disuruh memperhatikan kisah orang Arab kah? Ada orang kita pang kada ada unta aja, napa nang ada? Nah, napa nang parak lawan kita? Ada kambing, ada kucing, ada macam-macam, ada ayam, ada itik surate. Wa ilas samai kaifa rufi'at, wa ilal jibali kaifa nusibat, wa ilal ardi kaifa sutihat. Itu berataan tuh disuruh mulai binatang tadi, lalu ke langit, lalu ke gunung, lalu ke tanah, beturun. Napa maksudnya? Bukan suruh cangangi aja, coba lihat di ulahan Allah. Nah, itu panjang banar tuh amun dirinciakan tuh kaya apa kisah langit di situ. Angkasa luar aja tuh, kan, nang sederhana aja masalah awan dengan hujannya, dengan patirnya. Faman arafal haqqa, maka barang siapa, salah. Patah dulu, antum, antum, antum. Fayanbaghi an yusyhada fil fi'li al-fa'ila dunal fi'li. Nah, kaya itu lah. Fayanbaghi, maka seyoganya bahwa dia menyaksikan di dalam fi'il itu akan al-fa'il dunal fi'li, bukan memperhatikan. Di sana kita mengurusi binatang. Nah, kaya itu. Tapi ingat kebesaran Allah. Faman arafal haqqa, maka barang siapa sudah mengenal. Nah, ini urang ahli makrifat, nah, urang nang sudah mengenal lawan Allah. Ra'ahu fi kulli syai'in, dia akan melihat Allah Ta'ala fi kulli syai'in, pada segala sesuatu. Nah, cuma ini jangan salah paham, nah, nah. Nah, paling kada gasan kita tadi melihat kekuasaannya, melihat dalil-dalil wujudnya, dalil-dalil ilmunya di dalam segala sesuatu. Jadi itu ngarannya faman arafal haqqa, tanda urang makrifat itu ra'ahu fi kulli syai'in, melihat dia akan Allah pada segala sesuatu. Tanda urang arif billah, melihat napa haja ingat lawan nang tukang ulah. Nah, kaya itu ja, melihat di dalam ulahannya akan nang tukang ulah itu urang pinandu. Bilanya masih taka makhluk, berarti balum pinandu. Nah, walau kita tahu, nah, kita ini penyakit kita ini sebahagian kada tahu, nang tahu kada ingat. Jadi di sini aja lagi nih, kita nang sudah tahu meingatakannya itu. Nah, jangan tamandak lawan si makhluk lagi tadi tuh, walau kelihatannya ulahan makhluk. Melihat kakanakan tuh, jangan siapa nih abahnya, siapa umanya, kada usah. Abahnya, umanya ulahan Allah jua, anaknya ulahan Allah jua. Baik kita mengingatakan Allah Ta'ala aja. Mana abahnya, mana umanya, kabibisaan maulah bagus banar kaya ini kakanakannya. Kada usah. Allah Ta'ala sudah nang tukang ulah. Biniku kada tapi bisa baulah kaya ini ja. Bini saurang pulang disalahkan. Kawalah aku umpat badaas ja, nah, panjang. Itu tanda kada makrifat ngarannya lah. Amun urang sudah makrifat, tahu Allah nang maulah, minta lawan Allah. Id kullu syai'in, karena segala sesuatu, fahuwa, maka dia segala sesuatu, minhu, dari Allah. Nang maulah artinya, wa ilaihi, dan akan dikembalikan kepada Allah. Wa bihi, dengan Allah, artinya inyalah nang tukang ulah. Wa lahu, milik Allah. Nah, itu tuh lah. Jadi minhu, dari Allah, inya artinya nang tukang ulah. Wa ilaihi, akan kembali kepadanya, berataan miliknya pang. Wa bihi, dengan dia. Nah, dengannya lah jadinya, adanya, wa lahu, miliknya. Fahuwal kull, maka dialah keseluruhan, ala tahqiq, pada hakikat nang sebenarnya. Wa man la yarahu, ini makrifat kalau ujung-ujungnya tuh intisarinya ini makrifat sabujurannya tah di dalam asma Allah Ta'ala tadi tah, di dalam af'al Allah Ta'ala. Sebesar-besar ilmu, ya kalau tadi awal-awal tadi tah, sebesar-besar ilmu tuh di sini, yaitu ilmu tauhid ngarannya. Nang lain ilmu tauhid itu disebut usul, nang lain itu di atasnya disebut furu' ngarannya tah, kena ya fikih lawan tasawufnya nah. Wa man la yarahu fi kulli ma yarahu, maka barang siapa tiada melihat Allah pada tiap-tiap yang dilihatnya, faka'annahu ma arafah, maka seakan-akan orang itu kada kenal lawan Allah. Wa man arafahu, dan barang siapa nang sudah kenal lawan Allah, arafa anna kulla syai'in, maka dia mengetahui bahwa segala sesuatu, ma khalallaha, apapun selain daripada Allah, itu hukumnya batilun, batil. Jadi nang hak itu cuma Allah, lain daripada Allah batil. Nah, cuma nang kaya ini lah kada usah dipaham-paham saurang ini lah. Hati-hati kalau pina sakit kapala kaya ini. Wa anna kulla syai'in halikun illa wajhah. Nah, kena paham nang kaya ini. Mudahan dibukaakan Allah gitu aja nih lah. Mudahan dibukaakan Allah. Kada usah kita paksa-paksanya, nya sudah sampai waktunya kena paham saurang aja dibari Allah. Nya handak dipaham-paham saurang, sementara Allah balum membari, kena bisa salah, salah urat. Maka urat saraf kena nang tasalah, nah itu nang berbahaya, mun urat lintuhut aja kurang labih. Wa anna kulla syai'in halikun illa wajhah. Kaya urang bahira ja, guru Pamatang Karangan bahari, asa kada salah guru Pamatang Karangan bahari. Urang handak bahira tah, amun sudah sampai waktunya, kita nih lagi makan, bamandak kita bukah. Nasi masih setengah piring lagi, kada kawa manuntungakan daripada kita sambil makan tabahira. Ini sudah sampai waktunya, kada kawa ditahan-tahan. Lagi makan ya tuh bamandak. Napa mau mandak? Sakit banar parut ya, apa nang bukah. Bukah pulang tuh gin. Untung masih sampat tah. Tatapi jar sidin, amunnya kada waktunya, satangah jam kita duduk tuh itu kada kaluar jua, asa sakit parut ja aku nih, tapi nya kena handak laku buhiraan ini balum sampai waktunya, daruh daruh haja. Bahira kada jar sidin, bahujung tanyubur jar sidin kaitu anu tuh. Nang kaitu jua modelnya makrifat tuh, kaitu jua tuh handak dipaksaakan tuh kada kawa, sudah sampai waktunya dibukaakan Allahnya paham aja. Amun handak dipaham, paham saurang, balum Allah kada mambari, bahujung sasat banar aja. Nah, kaitu maksudnya. Jadi sudahlah, nang penting syariatnya laksanakan, ujar Allah bertakwa, bertakwalah, ittaqullah, kaina sampai aja waktunya, wa yu'allimukumullah. Wa anna kulla syai'in halikun illa wajhah. Li'annahu sayabtul fi sanil hal. La annahu sayabtulu fi sanil hal. Oh, ini berpulang lah. Arafa anna kulla syai'in ma khalallahi batil wa anna kulla syai'in halikun illa wajhah. Itulah kenapa gampang dimaksudnya. Itu kata-kata lah, perhatian mesin aja nah. Arafa anna kulla syai'in ma khalallahi batilun. Nah, itu jakanya handak diciri itu kata-kata sabuting batilun sabuting. Wa anna kulla syai'in halikun. Nah, itu dua buting tah. Jadi perhatiakan kata-kata batilun sabuting, perhatiakan lawan halikun. Napa nah nang nampak gitu? Barataan kaduduanya itu adalah ismul fa'il. Lah, batilun isim fa'il, halikun isim fa'il. Maksud isim fa'il itu napa? Bukan fi'il. Kaitu dulu tah. Jakanya batala yabtulu itu fi'il madhi lawan fi'il mudhari. Halaka yahliku itu fi'il madhi lawan fi'il mudhari. Ini bukan fi'il, ini isim fa'il. Nah, apa garang bedanya isim fa'il lawan fi'il? Bedanya kalau fi'il itu ada fi'il madhi, ada fi'il mudhari, ada fi'il amar. Nang jelas nang ngaran fi'il itu bawaktu. Fi'il itu bawaktu. Bisa madhi, bisa hal, bisa istiqbal, bisa masa lalu, bisa sekarang, bisa akan datang. Tetapi ketika kita memakai isim fa'il, itu berarti kada bawaktu. Arti kada bawaktu, dahulu ya, sekarang ya, akan datang ya. Dahulu iya, sekarang na'am, akan datang yes. Jadi kada bawaktu lagi. Jadi ketika Allah menyebut kullu syai'in halikun, bukan kullu syai'in sayahliku. Halikun tu fil hal, fil madhi wal hal wal istiqbal. Kenapa nah? Karena al-haq sudah Allah Ta'ala. Lain daripada Allah, batil. Batilnya wayah apa? Kada nang akan datang. Jadi urang nang zahir, secara tafsir zahir itu memandahkan akan binasa. Tetapi bagi urang nang ahli makrifat, sudah, sedang, dan akan. Nah, kaya itu aja. Makanya banyak di Quran tuh, perhatian bilanya terdapat kena fi'il. Kenapa maka Allah kada memakai fi'il? Itu berarti itu tuh. Innaka mayyitun, ujar Allah. Itu kalau kita tafsir zahir, engkau akan mati. Tetapi kalau orang batin, nang ngaran hayat itu milik Allah, sudah sabaharian ikam mati. Tapi ini masalah zauq, kena nih, jangan kita mengaku-ngaku tuh. Karena hayat nang sabujurnya milik Allah. Dan itu kada tadua. Jadi kita ini kada ada baisian sifat hayat. Jadi kita ini kenapa nang kaya ini? Ya dipadahakan kita dihidupakan banar haja oleh Allah, tetapi bukan hidup nang asli. Buktinya kaya ini kita mati, dimatiakannya mati. Bisa kaya itu tuh. Nah, bahkan kan memang orang sudah sampai kepada sifat itu, itu ada nang ngarannya billah, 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 tuh. Lain pulang kisahnya tuh. Nah, jadi supaya kata, napa maka innaka mayyitun wa innahum mayyitun. Jadi di situ sudah memakai fi'il aja, Allah Ta'ala kada memakai fa'il. Mayyitun itu isim fa'il, wa innahum mayyitun. Kullu syai'in halikun illa wajhah. Nah, la annahu sayabtulu fi sanil hal. Bukan bahwasanya akan menjadi batil pada waktu nang kadua. Artinya bukan kaina akan binasa, kada. Batilnya tuh mulai wayah ini sudah. Bal huwal an batil. Karena tadi memakai isim fa'il. Ini tubira Kaya apa mamadahakan batil, batil tu artinya kadada, kadada. Ini tubira apabila diiktibarkan, dipandang dari sisi zatuhu min haitsu huwa. Ini lampu nih jadi balikit nih, banyala lampu tuh jadi banyala. Kenapa nah? Karena masinnya nang di manakah handaknya tuh hidup ya lah.